kecik dia. Nah, ini kan agak, apa namanya, agak naik. Muncul. Muncul kan tulang ini nih, tulang bohol ini. Bukan bengkak karena ini, bukan, ini bertulang. Muncul kan. Ini namanya dislokasi. Tulang dislokasi. Pindah, pindah. Tulang kalau ini, pindah. Alhamdulillah ada yang patah, ini tidak patah nih. Ini karena samo ya, kalau ini samo ya. Nih, nah, samo nih. Iya, bengkak bae itu ya. Tidak patah, bengkak bae ini. Ini ada urat ini, urat yang kencang. Jadi ngangkat. Aduh. Yang kencang. Nah, ini nih. Ngomong, Kak, ngomong. Pelan-pelan, Kak. Ya, pelan-pelan. Belum, ya. Kakak, sini. Dikasih apa-apa, kagek? Iya. Hah? Kakak di sini. Oh, iya. Kagek dikasih apa-apa, Kak. Iya. Tahan, Mas. Iya, makanya kakak di sini. Hah? Takut dia ngamuk. Pelan-pelan ya, Kak. Aman ya, aman. Aman ya, aman ya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Nah, bunyi. Dia kan? Iya. Nah, sudah. Bunyi. Sudah, Kak. Oke. Iya. Oke, nah. Oke, tahan, tahan. Bunyi, besaknya tek. Allah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Tahan ya. Allah. Tidak, tidak sakit kan? Tidak. Nah. Tidak sakit. Oh, sakit. Takut, pucet tapi dulu. Enggak sakit kan? Jingok dia tepucet, panas duluan. Nah. Sekali liwat selesai. Nah, sekali liwat kan. Tapi nak dibungkus ini. Nah, itu nah. Ya kan ada, nah, ada longgarnya kan? Nah, ya. Nah, jingok, Kak. Jingok, Kak, jingok, Kak, jingok, Kak. Ya, berubah kan? Nah. Nah, sama ni kan? Tidak nonjol nah. Tadi kan nah. Agak. Woi, keringetan dia. Agak kebungkung tadi tu. Keringetan dia. Nah, tidak sakit. Jadi kalau sakit, iyo. Nah, kalau liwat kan, nah, tadi kan dikasih banyu jampean supaya dititipin napasnyo, rasonyo kan. Tidak sakit kan? Lemak ya? Udah selesai, tinggal bungkus. Baru kita ngambil ubat. Sekali lagi, Kak. Hah? Sekali. Sekali lagi? Iya. Nah, pengen sekali lagi. Biar masih, Kak. Oh, siap, yang ditarik, yang kakak jegal tadi nah, pakai kaki. Oh, bunyi ya? Masuk lagi ya, masuk lagi. Allah. Yang cak itu dia. Wah, lemak. Tagihan lagi. Iya. Tadi, bukannya tadi takut tadi. Tadi sakit ya. Kan saya minum, dikasih air tadi kan. Tadi takut. Kasih air jampian tadi. Nah, pulang kan masuk. Nah, lemak baru kan, lemak, Kak, jujur be. Kalau baru lemak, mana sebulan tak tahu. Tapi kalau sudah lamo ini nah susah tu kan. Kalau baru tu lemak dia. Nah, lemak kan enteng lah. Masih ngilu di sini, Kak. Iya, memang. Makanya kagek diproses kan. Tapi ini dak sakit lagi kan? Dak. Namanya proses ya, dah samo nah, ngecik nah. Cepet kan? Cek, sekali liwat. Tidak cepet pertamo tadi, ininyo agak mengkung. Nah, begitu kita angkat pucuk, nah, enteng kan? Iya. Enteng? Masih ngilu di leher. Iya, jelas itu. Lagi itu, ini namanya baru dipindahin. Iya. Bertahap, ini pengen bertahap. Iyalah. Iya kan? Nah, dia kalau belum masuk, tulangin belum masuk, ini dicak ini ke keras dia. Keras, keras. Cuma masih ngilu, Kak. Karena kita langsung kita tarik. Iya, dia tadi ngangkat dak pacak dia tadi. Nah, bunyi ketek, ketek. Iya, nah, itu kan nah, itu bunyi apa tu, Kak? Ya, itu pas namanya bohol tu pas keluar, begitu masuk kan dia bunyi tek. Yang tadi yang kakak tadi naik-naik ke bunyi tadi. Iya, memang. Makanya gunanya dibungkus tadi. Itu. Nah, bunyi lagi, nah. Yang salah tadi. Guna dibungkus tadi biar lengket. Biar dibungkus, nah, jadi ibarat pentol spion tu, kalau begitu dia kan agak nyangah, agak muka dia. Biar rapet, dibungkus. Nah, biar rapet dibungkus lagi pakai itu, ya. Iya. Butuh proses, ya. Tadi takut ini kaki orang lagi. Pernah, Kak, seumur hidup ini. Baru ini ya? Iya. Pertama kali pula yang urut belakang itu, pertama kali pula ini. Iya. Ini memang dah diurut udah ini. Iya. Tadi kan pas tarik kan bunyi tu. Tok, tok bunyi tadi. Oh, bunyi kan? Berasa ni, iya. Sampai berdenging kuping tadi, Kak. Iya, kong, langsung kayak mano. Memang sudah masuk tu aman. Begitu ditekan, nah, kadang agak lama tadi, kadang ininya ngeper, nah. Ngeper. Maksudnya kayak ini kan, nah. Lalu tinggal kita ngandek otot bagian leher. Iya, masih. Iya, ngilu dia. Ya, masih lah, Kak, memang. Ada trauma, ada Nah, lembut sudah, ya? Nah, lembut sudah. Sebulan tu ya baru kami nangani. Keras, ya? Keras. Sudah keras, sakit dionyo. Wong tadi ulang-ulang, ulang, ampun, Kak, dia galak. Nah, dah, perlu. Kalau baru ni paling lemak, Kak. Kalau baru ni lemak. Kami galak nyaranke kalau baru tu cepatlah. Cepat langsung di. Iya. Tapi jangan salah tukang urut maksudnya. Iya. Men salah tukang urut, misalnya jauh. Makin parah jatuhnya tuh. Iya, banyak cak itu. Sudah itu baru ke kami. Ini banyak kami tinggal sisonyo lagi. Sisa uang. Mano-mano tukang urut nyari yang murah tadi kan. Iya. Ado yang cak itu, Kak. Ado yang memang tetap kami tolong. Iya, ado yang itu, yang di dusun itu ya, lah payah-payah ya, lah mahal pulo ya. Berat. Sampai bebulan-bulan kan dak jalan. Dak sembuh juga. Nah, ini urat ini. Itu tahap, Kak, ya, lubang. Tahap ya. Tapi ini lah keluar nah uratnya. Nah, lah keluar. Lah keluar, lah samo nah, ini ado jugo nah. Nah, samo kan? Iya. Ya, ado ya. Nah, ya. Lah samo. Tadi ngisap dio. Iya. Jadi Parnos duluan. Iya, biasa itu, biasa kalau bae. Wih, sampai ke otak gitu. Kalau bae. Iya kan, bekas habis dibenerin masih renggang. Masih renggang dia. Masih renggang. Rapet itu. Ini kan sudah rapet. Jadi pengen bertahap, katanya kan bertahap. Ya, berapa sudah, Kak? Karena kita tadi kan tidak Berapa sudah, Kak? Iya. Ngilu sudah aja memang. Jadi kalau sakit ada ini. Lemak ya. Jadi soalnya di tempat ini begawe ni, kalau dak masuk tu ada potongan. 200 ribu, Kak. 200 ribu. Mati nian. Sehari? Iyo. Gaji berapa 200 ribu sehari namanya? 3,2 ni, Man. Ya Allah, Pak, dipotong. Aduh, Kak, sakit. Sehari 200, dak sesuai nian ni. Makanya aku tadi langsung WA bosnya. Nah, Kak, napas sudah, Kak. Aduh. Wong cedera cak mano? Itulah, ya. Sambil duduk. Boleh, duduk. Coba. Dia sudah aman ini. Sudah aman. Nah, biru sudah nih. Tapi masih ini dia nih. Biru sudah nih, jangan heran, karena dia darahnya kan langsung keluar, ya. Iya. Kok biru, jangan heran nih biru, eh. Agak hilang dewek biru. Makin lah hilang dewek. Aso-aso gerakannyo kagek dulu ye, baru dibenerin, nak dibungkus kagek. Pusat dulu. Kagek. Dulu pusat dulu. Karena dia Kalau dimekarke bisa, mekarke. Hah? Mekarke tangannya. Susah. Nah, agak jauh sudah kan? Iya. Nah. Masih ngilu di sini. Benar. Emang. Tapi agak jauh. Iya. Tadi dak pacak muka nian. Ya. Dak pacak muka kan, dak pacak muka, nah renggang sudah, eh. Nah, ini lembek ini baru dia. Tapi sudah masuk, Kak, eh? Sudah masuk. Sudah masuk. Tinggal ngerapetke bae, Kak. Itu kan tulang tu bekas keluar. Wow. Wow. Men untuk pertama ni agak 2 hari dulu, eh, 1 hari lama. Masih dak. Jadi kapan, Kak? Ini kan hari apa nih? Ini malam Rabu. Malam Rabu, nanti balik malam Jumat sini aku. Oh, Jumat, eh. Jumat. Mikir begawe tu masalah. Maksud Kak Edi biar cepat. Iya. Dah, sudah, Kak. Coba, coba. Iya. Wah, aku tu, Kak, izin dah. Yo, itulah yang urat kencang tu ngancing dia. Dak lamo ini. Bukan cak patah kaki, men patah kaki lamo. Iya. Pacak 15 kali urut. Dulu, dia ni yang patah kaki dulu. Kakak yang pertama. Pacak 15 kali urutan, men patah kaki, men ini dak. Itu sakit nah, dia. Oh, bukan lagi. Jerit-jerit. Cak main ni harus. Belum, belum, belum pulih. Belum. Belum. Masih ketarik-tarik ini. Teraso kan? Iya. Belum memang. Ke ini, apa, bahu. Nah, iya, makanya itulah. Gunonyo nak dikebet ni, biar jangan banyak igo gerak, biar rapet dionyo. Tulang tu kan pecah ado yang tulang mudonyo tu kan, karena keluar. Lah dibungkus, Kak. Kan ambek fotonyo ya? Ambek foto dari sini kan? Dia lah, agek be. Agek be ya? Oh. Aman tak? Aman. Seumur hidup tapi ada nilai kau rasa tu. Kenceng agak ni. Dak pas. Pas lah ya. Nak mandi lap-lap dulu be kali ya. Jangan banyak gerak dulu ya. Jangan banyak gerak, dak boleh banyak gerak. Karena tulang ini kan masih apa? Mentok ya. Wah, apa itu, Kak? Kejutannya kebantingan ini. Ini kalau sudah cak ini, bener cak ini, mandi ronsen udah kejingoan lagi. Ya udah dibenerin. Udah bagus tulang. Sudah dibenerin, dak kejingoan lagi jelas. Oke, itu kirim be, Kak, ke sini. Iya. Kirim ke Ayu, eh, kopinya. Olehnya ATM anak. Buka lah rekening ya. BSI apa buka tu? Kami tu pernah ambek mobil dulu tu, eh. Hah? Dak taksi dio. Sebabnya kita pernah ambek mobil, kami oper mobil tu. Oh. Bawa ke Ayu, eh, atas nama Prianjang ya, aku kirim ni. Minta. Kanan lagi. Sekarang nunggu sini. Oi, bunyi. Tidak sakit kan? Lemak lah. Lego. Ceng, eh? Sudah ya? Iya. Sudah. Tanya dulu masuk apa ya? Reza Pi. Janadi. Janadi. Akun. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Muhammad. Sembuhkan ya Allah. Sempurnakan. Jadikan. Kun. Oh, sudah, sudah. Alhamdulillah. Ini jangan buka, eh. Ya. Nah, dilap berarti. Tapi tak ada ini lagi ni, aman sudah. Aman dah. Aman. Lama sudah dah. Cuman jangan terlalu banyak gerak be dulu. Karena baru dimasukke. Dilap-lap be, Kak. Lap-lap be. Heeh. Lap bae.